Arkadaşlar bugün Mustafa'ya kışkırtma yapacağız. Tabletine böyle bir şey indirdim. Kırık cam ekranı. Şimdi kışkırtma yapacağız. Hadi gidelim. İçeride oyun. Mustafa, Ecrin tabletini düşürdü az önce. Bir baksana tabletin ne oldu? Mustafa baksana bir paramparça oldu camı Mustafa. Mustafa buraya gel. Bir daha tablet alamayacağız sana. Artık tabletin yok Mustafa. Mustafa. Bir daha almayacağız sana tablet falan. Mustafa. Boş boşuna ağlama ama Ecrin bilerek düşürmedi ki. Mustafa. Al hadi böyle oynarsın. Öyle oyna, bir şey olmaz artık. Şakacıktan oynarsın. Mustafa. Mustafa şaka yaptık. Ekranı bir yaksana ışığını. Ekranı mı değişti? Evet, şaka yaptık sana. Hadi tableti bırak. Ecrin ablanla güzelce oyun oynayın hadi. Gel tabletten oynayalım. Hayır, tableti bırak. Gel bakayım. Oynayalım. Ne yapıyorsun? Yapma. Mustafa çıldırdı. Mustafa gel tamam gel. Ecrin bir daha gelme. Mustafa burada güzelce oynayacak. Tamam. Sakın gelme Mustafa'nın yanına. Hadi sen oyna anneciğim. Ben mutfağa gidiyorum, tamam mı? Tamam. Evet arkadaşlar, sıra ikinci kışkırtmada 103. mü ne? Şimdi onu kola götüreceğim. Çok sıcak oldu. Kola falan isteyeceğim. Onun içinde su var. Hadi gelin. Hadi gidelim. Mustafa Ecrin seni üzdüğü için özür dilemek için sana kola getirdi. Kola iç bari. Ne oldu Mustafa ya? Sen de hiçbir şeyden mutlu olmuyorsun. Kola? Kola anneciğim. Hadi iç kola. Kola değil miymiş? Ecrin sana su doldurmuş içine. Ecrin bugün Ecrin sana sürekli kışkırtma yapıyor Mustafa. Kaç Ecrin kaç. Evet arkadaşlar, şimdi Mustafa yatıyor. Önce ben salona gideyim, gizlice gel, tamam mı? Ben bir yerimi alayım. Bir şey yok anneciğim, ne oldu da? Yağmur mu yağıyor? Yok, sana öyle geldi. Hava çok sıcak ya, sana öyle geldi. Gelme mi kafamdaki? Galiba. Allah Allah. Vay be, tavandan su akıtıyor. Mustafa oyuncakları buraya bırakmış. Buraya yatmış. Uyuyacak mısın anneciğim? Hadi uyu bakalım birazcık. Hadi. Ecrin, Mustafa uyumak üzere. Birazdan Mustafa uyusun, bekleyelim. Güzelce yüzüne boyayla resim çizelim, tamam mı? Birazcık bekleyelim. Ben bir bakayım uyumuş mu? Uyumuş mu? Ecrin gel, uyumuş gel. Tamam Ecrin, tamam Ecrin. Uyanacak Ecrin, kalk. Kalk. Uyanıyor, kaç Ecrin. Mustafa ne oldu annem, niye hemen kalktın? Buna bir şeyler değdi. Yüzüne bir şey mi değdi? Ne değecek anneciğim? Sen terlemişsindir. Bana bak. Ne oldu sen böyle Mustafa? Mustafa bakayım yüzün temizlenmiş mi? Çok güzelsin. Senin saçların
Mustafa bugün Ecrin senden ne istiyor böyle Mustafa? Ecrin seni çok özlemiş, o yüzden sana kışkırtma yaptı bugün.